Тӑван ҫӗршыв, тӑван чӗлхе. Чӑваш чӗлхин илемне, тасалӑхне, кӗввине упраса хӑварас тесе эпир хамӑр спектакльсенче таса чӑваш чӗлхипе калаҫатпӑр. Чӑваш Ене килекен хӑнасем валли вара пирӗн синхронлӑ куҫару та пур. Ман шутпа, театр вӑл тинӗсри пысӑк карап пек. Карап ҫинче ларса пыракансем вара вӗсем куракансем, драматургсем, режиссерсем, артистсем тата сцена хыҫӗнче ӗҫлекен ӑстасем. Эпир пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ҫак карап тинӗсре ҫӑмӑллӑн ишсе пырать. Чӑваш Ене малалла та малалла аталантарса ҫутӑ пуласлӑха чӗнет. Уяв ячӗпе сире, тӑвансем!